Joliliam phai khe hamnai. Oh. Kok kisa ang swngnai. Norok kwnwi bophru, bahai khe norok sini laijak? Internet ni bagwi de wngkha, Facebook ni simi de wngkha, WhatsApp ni simi de wngkha, college o de thangphru de wngkha, bahai khe sini laijak? Age phuru se sala bole, e kok no bai busuk sanai ba. Khana o de age o. Khana ya. Khana ya bole. Sade, sade. Age phuru sajak bole norok no. Hai, norok joto ani kaila panda phuru tong bole. Aphuru sajak bole norok no. Kailai panda wngya la. 3 lakh bosor thangmani se. Thangmaya, ayang bo thangmaya tongo. Mai bisong lai dolo bo khanaya. Khanaya. Busi aphuru je khanaya honda busi gana tongwi najak ta. Sadi, sadi. Norok bai chaya khe bo muskil. Sakai bo muskil. Koi sare kwrak sui na. Sadi, sadi. Tabukni jora ta. Internet jug ba computer jug. Hakchalni borok gana nungo. Hai phano tamni hinkhe ba internet jugni bai ta. Kaham khe sadi. Oh. Khe internet ni simi sini laijak wngkha. Facebook o kisa Joliliam bo bini status o bo haino post khai se, Junu bo kisa tupi bai naithok khe park o thangphuru o bini photo se status o haino tongmani dakha. Bo status naiwi se haino hamjak laio. Abo se wngkha. Khe tini o belai khakchangma sao le thok. Hambai do. Kisa Joliliam bo tini hore kisa lachio. Do, tini.